Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Natasha Belinda dari Fakultas Hukum semester 6 Universitas Bengkulu. Dalam mewujudkan program kerja KKN yang ke-91 ini, di sini saya akan membagikan tutorial cara penerapan etika batuk dan bersin yang benar, serta bagaimana cara mencuci tangan dengan benar. Nah, untuk tahu lebih lanjutnya, simak terus dan tonton terus video yang ini. Terima kasih. Bagaimana teman-teman? Sangat mudah kan menerapkan etika bersin dan batuk yang benar? Untuk video selanjutnya ini, saya akan membagikan bagaimana cara mencuci tangan dengan baik dan benar. Semoga bermanfaat. Terima kasih. Mencuci tangan merupakan pilar utama untuk mencegah infeksi yang masuk melalui tangan. Karena tangan merupakan sumber penularan kuman yang secara langsung ataupun tidak langsung. Tangan yang kotor dapat menyebabkan infeksi dan menimbulkan penyakit pada tubuh seperti diare dan influenza. Dengan hanya mencuci tangan, tingkat infeksi saluran pernapasan dapat menurun hingga 16-25%. Lalu, kapan waktu yang tepat untuk kita perlu mencuci tangan? Menurut Centers of Disease Control and Prevention atau CDC dan Kementerian Kesehatan, berikut adalah saat-saat kita perlu mencuci tangan. 1. Sebelum, sesaat, dan sesudah menyiapkan makanan. Hal ini sangat penting dilakukan, karena jika kuman yang ada di tangan kita menempel di saat kita menyiapkan piring dan sendok, maka hal tersebut akan berakibat fatal. Lalu yang kedua, sebelum dan setelah makan. Makanan yang kita perlukan untuk tubuh merupakan makanan yang sehat. Namun, apa yang terjadi jika kita makan dengan tangan yang kotor? Tentu bakteri yang menempel ikut masuk ke dalam tubuh. Maka dari itu, mencuci tangan harus dilakukan. Yang ketiga, sebelum menyusui bayi. Bayi dan lansia sangat rentan terhadap penyakit. Maka dari itu, sebelum bersentuhan dengan bayi, kita harus menjaga kebersihan tangan. Yang keempat, sebelum dan setelah mengasuh seseorang yang sakit yang ada di rumah. Kesehatan tangan menjadi sangat penting saat menjaga seseorang yang sakit sekalipun, karena apa jadinya jika orang yang sakit lebih banyak bersentuhan dengan bakteri, akan semakin sakit, bukan? Lalu yang kelima, setelah buang air. Toilet merupakan sarang penyakit, banyak bakteri dan kuman yang tersebar. Ditambah lagi aktivitas yang ada di dalamnya, seperti buang air. Maka dari itu kita sangat perlu melakukan pencucian tangan setelah melakukan aktivitas di dalam toilet. Yang keenam, setelah batuk atau bersin.
Hal ini juga menjadi salah satu hal yang penting. Karena saat kita bersin, kita akan menutup mulut dengan tangan. Maka secara otomatis bakteri tersebut menempel pada permukaan tangan. Dan hal ini sangat fatal jika tidak mencuci tangan. Lalu yang ketujuh, setelah menyentuh sampah. Sampah juga menjadi salah satu yang banyak bakterinya. Entah itu sampah organik ataupun anorganik. Maka dari itu, segeralah mencuci tangan jika sudah menyentuh sampah. Yang terakhir adalah setelah beraktivitas seperti mengetik, menyentuh uang, hewan, atau binatang, lalu berkebun. Hal yang umum seperti mengetik, menyentuh uang, hewan, lalu berkebun, menjadi salah satu sarang bakteri yang paling banyak ditemukan. Karena hal umum tersebut berpindah dari tangan ke tangan. Dan kita juga tidak dapat memastikan setiap tangan yang memegang adalah tangan yang bersih. Misalnya saja saat menyentuh dan memegang uang. Kita tidak tahu siapa saja yang telah memegang dan menyentuhnya. Karena uang tersebut berpindah dari satu tangan ke tangan yang lain. Maka dari itu, setelah melakukan aktivitas di atas, harus mencuci tangan.
Nah, bagaimana teman-teman penerapan etika batuk dan bersin yang benar serta cara mencuci tangan yang benar ini sangat mudah untuk dilakukan dan dikerjakan, bukan? Semoga setelah menonton video ini, kita semua dapat menerapkan bagaimana cara bersin dan batuk dan benar, serta kita semua dapat menerapkan cara mencuci tangan dengan baik dan benar. Semoga video ini bermanfaat. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai berjumpa di video selanjutnya.